Azokuhlanyisa ka yabo. Ahleke uvele wenza into yakho le. Ayiphule ikhata lofa. Sishaya inhloko ba. Ah. Ngoba yakukhafulela. Bathelana. Wena ikhopha mina. Bathelana uzokuhlanyisa. Olata yam grand namhlanje. Shaya kanjani lo? Shaya mntana. Bengifethu. Akho nto izamekayo na. Hayi khona we kutheni ubuza? Mfethu nje baphezolo hayi. Bekunzima singenawo nto phezolo mina. Bekunzima nje. Hayi khona wena izamileyo man. Yani. Okay ntwana vele siye khona lo ntwana sasobamba le wini. Akho ngxaki. Ngoba yakukhafulela. Bathelana. Wena ikhopha mina. Bathelana uzokuhlanyisa. Yazini mfethu. Kwelinye i-oledi mfethu pha. Ngifuna i-TV ngishaya nge-TV kanti. Ngifuna nje flat TV mfethu long 32 long 40 mfethu. Khona omnye umzi ndibone ngathi ilahlile yabo mfethu. TV engakanani? Uthe la noba ngu-38 or 40 nje akanangxaki. Akho wena. Kwabamba mfethu. Azini mfethu, eyi ubelize bengaphathwa ndim mfethu. Khona umntu ungasokola mfethu. Khona umntu ndihamba ngemoto. Yabo mna ndihambe phezulu ngendizamtshini, ibhaloni yabo mfethu, ndindibukele phaa phezulu. Ewe. Yabo mfethu. Hayi mani into ziziphetheyo zenza kancinci mani into zam zihamba slow. Yes, mol. Ma. Hayi bo bendibeke i-50 rand yapho. Khawukhangele ke mntanam, wena uyazi uyibekele. Hayi ayibekwanga ndim kaloku ungathi uyibekile naxa nam ndiyakujongisa. Heya ke small ndifuna uyobhatala phaa imali yabantu itheni le mali? Umbuzile umntana lo mncinci. Omphi? Lo. Lo ndiyibona. Nawe ntombazana nguwe lo ubangela uba ndingayiboni le bhathi ndiyaxolisa mntanam yini? Ngalo ndimisele kapha yiyo. Uxolo sani la. Hayi. Khona into endingayiqondiyo apha. Oko lo mntwana bendimnike le mali uba makathenge izihlangu. Kude kwaleli xesha andikaziboni ezi zihlangu. Uphi na yena? Lusuku! Ole. Awungene ndoda. Hayi mntanam ndithi make ndikubize ndoda. Ndike ndiqwalasele. Dala ndikujongile. Kaloku ndoda bendikunike imali yezihlangu zesikolo. Kodwa elokuba ndikubona usanxiba ezaa zihlangu ubunazo nakunyaka opheleleyo. Kaloku bendikunike imali yokufuna isihlangu sesikolo. Kodwa oko ndikunike imali yokufuna isihlangu andikasiboni usinxibile. Usanxiba ezihlangu uzikhekheleyo nangoku. Kodwa bendifuna uba nam ufane nabanye abantwana. Siphi isihlangu Lusuku? Mawulethi, ndonqwenile usithenga isihlangu. Yena nqena laa nto uba ngathi ngondiyiqhwethe ngopha esikolweni. Abantwana bebejongene nam apha ijanye ngathi ndiyiqhwethe. Nxuba bandidele la makhwenkwe la nto. Isihlangu zosithenga imali ndiyisebenzise. Yintoni yona iyiqhwethe? Yintoni iqhwethe? Ngumntu ofikayo esikolweni. Ufika qhale kwandiqhala izihlangu, ndiqhala yonke into. Wayithatha phi imali kaloku mntanam? Kaloku ekhapha imali zanywa ndim. Wena ndakuthumela esikolweni. Ungayithatha phi imali yophinde uthenge izihlangu? Hayi, izokwenzeka iqala ndikhululeka. Andinakukhululeka kaloku mntanam. Ngeke ndikhululeke. Ngoba kaloku imali ekhapha izanywa ndim. Andiyiqondi Lusuku indaba. indaba yakho andiyiqondi. Usolo uhamba nalo mntwana unguSmall, lo mntwana unguSmall andimqondi ngoba nguloku usoloko kuthi utshaya le tsufu. Nawe kusenokwenzeka mntanam uba uyayitshaya le tsufu. Iphi le mali yezihlangu lusuku? Iphi? Ithathwe ngubani? Apha Usiyanda kukhomba Lungile. Uthi i-TV ilapha kwakho ithengwe nguwe. Ndiyithenga kubani tata le TV? Yile ndifuna ukuyazi apha kuwe uba uthenge kubani le TV lapha kwakho. Andazani kwana TV tata. Andithenganga kwa TV mntwini tata. Uyithengile i-TV. Mandithethe inyani tata. I-TV yona ndiyithengiselwe nguSimona. Thetha inyani tata ndikuthixo uba i-TV ndiyithengiselwe nguSimona. Umama kaSimona ulapha eguguleni. Ulapha etoyitoyini. Akathethanga kwa TV. Le i-TV ilapha kwakho. uSimoli lona walo mama. Ewe tata. So mama uSimoli wakho uthathe i-TV wazoyithengisela lo mama. Ngoku ke lo mama wena sicela into okokubana uthathe ukhuphe le TV ize lo mama abhatale. Ungene kaloku usikhuphele le TV. Mabahambele baba funa ukukhupha i-TV. Bahambele ekhaya. Uyalithanda liphara. Uyalithanda liphara. Sifuna i-TV. Hayi apha kwam. Hayi apha kwam. Utheni kakade na? Mfazi kabani kakade lo? Awabuze kuSimon. YakuSimon. Uyahamba naye. Lisala kaSimoni. Kudala umthethelela tata, kudala umthethelela. Asayifuna ifuna mna ayinikwe nguwe. Anakubela nomfazi mna, anakubela nomfazi. Andimniki na tata. Nika tata wena. Uyayibona le. Yawuthetha kakhulu. Azokuhlanyisa kabo. Ahleke uvele wenza into yakho ke. Ayiphume ikhatha lofa. Sishaya inhloko ba. Okwayakukhafulela. Bathelani wena Bathelani uzokuhlanyisa. Zofetsiswa bosala abafelokazi. Bathelani. Yabiso bathelani. Eka Sathane.